Dyna Rhys. Bel hir at Sisay. Cooper yn trio cymryd oddi wrth y bel. Ond Sisay! Wel, un yn erbyn un, yn erbyn Absalom. A bloc da gan Absalom yn diwedd i gadw'r bel mas. Shepherd, yn gweld Wilson mewn lle ar rasau chwith, paniad lawr at Danny Williams. Williams, mlaen at Watts, yn gadael y bel i Davies. Davies yn argyd, a mae Sisay yna ar Hwlffordd. Mae'r bel di cwmpo i ddwylo Absalom. Ond symudiad gwych gan Hwlffordd, ond methu manteisio. Dei unwaith eto yn casglu. Richards yn llithro fewn. Eiti! Yn gorfod cael cyffyrddiad ar honna. A mergyd. O draws, o dim un man. Camgymeriad. Jazz Richards. A Barc Sisay. Gath yr ergyd yn trio manteisio ar y camgymeriad. Watts. Colli'r bel. Ond Shepherd yn dwyni nôl, mae Sisay o flaen e. Shepherd. O'r bas, tuag at rediad Sisay. Sisay! Am ddechrau! I'r ail hanner. Sisay yn rhoi Hwlffordd ar y blaen. Prif sgorio'r Hwlffordd. 7th gol fe ar tymor. Rediad yna gan Shepherd. Mae'r bas yn cael ei bwyso'n berffaith i lwybr Sisay. Cotrol ac Barc Jenner sy'n dros y bel unwaith eto. Tro yma, Cotrol sy'n ei chymryd i. A Clayton Green! Wel, mae'n apelion drif. Ond ni'n cadw mlaen chwarae. Clayton Green, Hwlffordd ddim yn ei gallu cael y bel dros y llinell. Wel, dadleuol iawn o hwnna'n edrych fel bod i mewn. Siwt yn y byd, nath i ddim i mewn. Clayton Green, peniad arall i Clayton Green tro yma. Dim ymheuaeth oedd hwnna ddim mewn. Lindsay. Cael gêm peryglis fyna gyda Kane McLagan yn cael lawr arno fe. Ond mae Jordan Cottrell yn cael ail gerdyn melyn. Mae fe'n cael ei yrru ar y ca. 2 gerdyn melyn, syth ar ôl i gilydd i Cottrell. Hwlffordd yn dwy'n y meddens yn ôl. Sisay yn tio'r flic at Ricky Watts. Ond Cooper, oedd i ddwy'n y bel. Ar o'r bel, i Cafona. Wel, mae'n apelio'n grif am y ffaith bod Cafona yn cael ei dynnu lawr yn y cwrt. Mi gath e ergyd, ond o'n mynd i'r rhwyd ochr.